بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا. Aziya Mer 29 tarík, 2024. Añí onorár bái, onorár fua Nasrullah. Añár torfóttun fura koumoré, fura braderire, lidar ókkolore, koumolla fikir goredde báiyain ókkol, hás gorí inoré, ar Arkanor bútore bairor mozlum ókkolore, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya añí añár ek wáisan, abassan hás gorí tinnúa maincóre mukátib gorí borir añí, añí tinnúa maincóre koumor hás goríbolla tará ze kissú asás ókkol, ze kissú malumata ókkol koumolla zurail, zedún tonzim accíl ér bútore morkazi kirdar ada goijjíl de manúicor bútore hás gorí duwá manúic, héntu abar tinnúa óiye. Ek nombor, janab Doktor Yunus sáb, dui nombor, janab Mastor Edvoket Nurul Islam sáb, tin nombor, añár bái Mastor Ayub sáb. Añí onorá tiní zonoré mukátib gorí aziya kilippan borir. Acá gorí onorá añár kilippan cúndor gorí fúniba, ar honó búl óile maf gorí diba bóli. Ar oinno honó báiyainde zodi fúnot dóite gile kilippan añár e hozorát tiní zonor foijjonto foóñsai dibálla cesta goríban. Hotá óilde báiyain murubbi ókkol, duniyair mazé ze koumor neta nái, é koumor honó monzil nái. Duniyair mazé ze koume neta nosine, duniyair mazé ze koume nizor rahbar nosine, é koume monzil nofa. Monzil faibálla rahbar lage, garí salaibálla draibar lage. Zeén ekkán garí draibar sára nosole, yíaiyó honó ekkán monzil faito mone hoilé, monzile moksód foijjonto zaito mone hoilé, toi onoráttun endilla uggúa rehbar, kaed, lidaroré muntu rakíyore age sola foribó. Añí hás gorí onorá tiní zonoré intehái muaddabana aroz gorír, Allar waste koumor e muckil hálotor mazé 84 óite, yar age óite onorá koumolla bóli hátiyar dóijjo de manúic, koumoré zulum nijjatonottú nelaibálla, azadir ikká aníbálla bóli hátiyar dóijjo de manúic, onorá Allar waste afosor ektelafátoré félai di ek ói zon goi. Añí onorár hañsé bicí át dóri, onorár fañi dóriyoré, añí onorár hañsé foót dóri, átot dóriyoré añí dorhás gorír. E boktót mazé zodi onorá koumoré félai don dóito gile, zar zar bote tete zodi ekzon loi ekzon zati kissú hotá loi no bone de yíanor karone dure zargói dóito gile, ó bazi ókkol, Arkan sorzominor mazé Rohingya hoó de musolman íbar wujud no táibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam moidane Bodoror mazé 313 zonoré moidanot loi zai baade hoil de, "Ya Allah, añí ainní de ze kissú toiyari goijjí manúic iín, iín furai zaile goi din furai zaibo goi." Toi Allah taala, "Wa anzalna junudan lam tarawha", Allah taala Kuran Corifor mazé, muktalif gazuwator mazé, Hunainor mazé, endilla Bodoror mazé asmanottú firista lamaiyóre musolmanoré modot goijjé Allah taalaye, imandar ókkolore. Lekin Allar nobiye Bodoror mazé sorbocco mehnot ziín accíl, iínoré muntu rakíyore Allar hañsé moidane zai dua goijjé de, "Ya Allah, añí manúic iín toiyar gorí faijjí de." Ya Arkanor mazé ze foristiti cúru óiye, ze obosta cúru óiye, óite fare añáráttu e manúic ín, ya Allah, Arkan sorzominor mazé Islamoré baki rakíbolla bóli Rohingya zati íba añáráttu dorhar, en hoibolla to manúic no táibo fán lager. Onorá Allar waste zati ektelafat ókkolore félai di, onorá moidanot lamibólla beggín ek on, incá Allah fura zati onoráre juan ókkol dibo. Fura onoráttu dóri dóri, duñrai duñrai, bañdí bañdí, fúiccá fúiccá thiañ di diyóre manúic luwa noforibóu, incáallah. Fura zatiye onoráre zuan dibou, fura zatiye onorár nizor lokto zigor ókkol onoráre dibou, nizor bóinain ókkole nizor báiyaindóre dibou, nizor maa ókkole nizor fuaindóre dibou. Lekin onorá zodi ettefak ettehad nogorí afosor mazé koumor muúntu ekkán mozbut platform norakíyore zar zar bote tete goródde óite gile e woktor mazé koum bibrantir cíkar óibou, koum agor moton hodún ocántir cíkar óiyore onoráre koume obiccaci gorí ki hoibóu, añára fuain nodiyúm, tuáñra añárar fuain besór. Toi yíanolla bóli onorá Allar waste, onorá ek óiyore ekkán resolution bair gorón, añára beggín azi óite Allar waste e Rohingya zatire, Islamore, Allar dinore Arkan sorzominot basaibálla bóli añára ek óiyi, añárar bútore ar honó ektelafat nái. En hoiyóre onorá soón, onoráre incáallah añárar maa bóin ókkole háli nofiraibóu, onoráre zuan ókkol dibou. Lekin onorá zodi honó ekkán hotá sára duñrai duñrai bilomma kura dóroban, cíyari kura dóroban fuain dórile, tóile yíanor mazé maincór dilor mazé ocánti aibóu, ar fuain ín uçé bútore zailé endilla monozuk diyóre himmot bahádurir sáte notí aibóu. Etólla onorá Allar waste, ze nam diba do, añáttu tonzimor nam nolager, ze nam diba do, incáallah añára faham goríyum, añárattúno fuain asé, aró alhamdulillah añára fuain diyum, aró oinno oinno maincóttúno añára hoóite óire loi diyum, lekin onorá Allar waste ekón aññí onorár foót dóri hoóidde, aññí fura zatir torfóttu onorár foót dórir, onorár muúntu hát zuri hoóidde, Allar waste onorá zati ektelafátoré félai di, afosor nahámahangiré félai di, onorá ek ói zoon goi. Aññí ze ayattú telawot goijjí, e ayat íbar mazé Allah taalaye ahérir mazé hoiyé dé, "إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما." Tuáñra zodi tuáñrar uore jihad foroz ónor foreyó zodi no nelódde óite gile, duniyabi zindigiré zodi tuáñra nizor moksod banai dóite gile, Allah hoódde, "يعذبكم عذابا أليما", tuáñrare aññí dordnak azab diyum. Yar fore ki hoiyé? "ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا." Ebbe borabor ayat íba añárálla nazil ói fán. Tuáñrar uore uggúa koum musallot gorí diyum, tuáñrar koum ar uggúa koum bodoli diyum, tuáñra ítarar kessú bigari no faribá. Aziya añárar muúntu añárar dec tani ar ekzone loi zargói, añára toñcá sairi hañdi hañdi guzori guzori mobailor mazé, "Ó mare, ó bafre, ó bazire, ó boinre, ó bafre, ó mare, ó futle", e in gorí gorí añára duniyare hañdani funai funaiyóre añára cómoi háçai felaidde. Allar waste, onorá Allar saite uggúa córi'i amir mukorror goró, tiní dhair bútottu, tiní tonzimor torfóttu uggúa córi'i amir, zibá amire jihad buli hoó, uggúa córi'i amir onorár bútottu uggúa bála alemoré uggúa onorá muúntu tíya goráiyore córi'i amir banon. Incáallah añára alem íbar zuta boiyum, incáallah. Alem íbaré zendilla hédmot gorá foré endilla moidane amolor mazé lamiyóre añára hédmot goijjum, onorár hédmot goijjum incáallah añára. Añárar zati, añárar honó betonó diya no foribó, thiañó diya, kessú diya no foribó. Incáallah, añár fúañti zedún zuan ókkol asé, ín beggín zaibó. Añí koumottúno incáallah zuan ókkol onoráre loi diyum. Lekin onoráttu age ek óiyore ekkán resolution goró. Yar fore zedún niki añárar political side loiyore duñrer bidecót, taráiyo incáallah onorár fúañti aái zuribó goi. Onorá óilde mother of organization, tonzimor maar dóile onorá kiyá, onoráttu beggín neille de. Doktor Yunus sáb, Nurussalam, Mastor Nurussalam sáb, onoráttu neeliyóre Mastor Ayub óiye, entu ar uggúa neille, entu ar uggúa neille, e neeli neeli onorár fuaindór bútottu tonzim neeli neeli beggúa soráiye. Lekin onorá tonzimor maar dóile yó, tonzimor bafor dóile yó, to onorá koumor baf mano né, onorá zodi koumor lidarir legam dóijjo dóite gile, onorá fura koumor baf mano né, ó bazi ókkol, onoráttu fet no fure né Arkanor mazé eduggún musolman guzoredde ín onorár fuain no né, onorár maa boinain no né, onorár bacca ókkol no né? Uggúa bafottú zodi uggúa fua ocúk óile, hañdor loile daktoror eçe duñre, ocánti ói zagói. Toi aziya eduggún musolman Arkanor mazé dórforadde, hoi mas, hoi mas dórforan, dórforan, hoi holat diye fán fuçer. Onorá Allar waste onorár bútore honó rod bodol kán uaiyér. Nizamot cuppo cuppo ham no goijjó, sina buk kúli ham goró, incáallah añára beggín onorár sát diyum incáallah. Fura koum onorár sát dibó. Fura koum onoráre marhaba hoiyum añára. Allar kosóm hoiyum, aññí hoiyum incáallah. Aññí onorár zanda loiyóre fura koumor muúntu tíyaiyum. Onorá kená gorí Allar waste ettehad ettefak óiyore fura koumore ek platformot aníbolla kucíc goró. Onoráttu dóri dóriyore kuwar sodor fán dóri dóri manúic loi zano foribó. Onoráttu bañdí bañdí, tuli tuliyore manúic loi zano foribó. Incáallah añára zoi di di narai tokbir lagai lagai onorár fúañti sina bo sina moidanor mazé lamiyum incáallah. Allar waste onorá beggín ekón, aññí onorár hañsé hát zur gorí, foót dóri, átot dóri hoóidde, aññí Doktor Yunus sáb onorár bafor zagat, Mastor Nurul Islam sáb añár bafor zagat, Mastor Ayub sáb añár báiyor zagat, añár bafor zagat. Onorár hañsé añí añár mozlum musolmanor torfóttu foriyad gorídde, onorá Allar waste ek óiyore onorá aiyón, añára añárar juwan ókkol, fuain ókkol onoráre diyum. Incállah, añárttun alhamdulillah fuain asé, añára fuain diyum, añárar fuain cúdu añárar icáralla intezar gorí roiyé dé. Onorá cúdu zodi añáráre yían di faron, añára incállah zedún fuain sedún onoráre incállah moidanor mazé añára loiyóre lamiyum. Allah taala añára beggúnore buzíbolla toufik douk, ittehad ittefakor sáte fura koumor mosala hal goríbolla toufik douk. Ar ze bái ain bidecor mazé political side or mazé onorá mehénot gorón, onorá mehénot goró, onorár mehénot añáráttu laibo. Incállah, onorá baár kule añárar abazoré foóñson, ar bútore añárar zin amir jihad óibo, incállah, íbar matehét añára moidanot lami ham goríyum, incállah. Allah taala añára beggúnore sóhi bábe imandarir sáte, eklasor sáte, lillahiyotor sáte, liwajhillah, li'ilai kalimatillah, Arkan sorzominor mazé añáráre abar Islamor zanda gaçíbolla toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.